Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa. Koma poyamba nayi mitu yake. Amayi oposa 2000 akumataya miyoyo yawo kamba ka mavuto a uchembere ndi ubereki pa chaka. Boma lasintha milandu yomwe a Moses Konkuyu akuyimbidwa. Ndipo mu nkhani zina magulu osiyanasiyana akupitiriza kupereka thandizo la chakudya pamene njala yakhudza mabanja ambiri m'dziko muno. Tili ndi izi komanso zina zambiri tatiyeni tikhalire limodzi. Boma lasintha milandu imene mkulu kopa anthu mchipani cha MCP a Moses Konkuyu akuaganizira kuti anapalamula. Akonkuyu omwe poyamba anamangidwa pa mlandu ofuna kubweretsa chisokonezo pa zomwe anayankhula pa mwambo wa maliro wa Amadalitso Kazombo ku Kasungu, tsopano awatsegulira mlandu ozembetsa ndalama ndi kugwiritsa ntchito udindo molakwika. Amene akuyimira pa mlandu Akonkuyu a Jefferson Kadzipatike akufotokoza zambiri. Khoti lapereka belo kwa Honorable Konkuyu amene anamangidwa pa mande ndipo layika fundo zosiyanasiyana. Fundo yoyamba ndiyoti azionekera ku khoti kamodzi pa Sabata pa mwezi tsiku lomalizira lenileni la mwezi uliwonse azikaonekera ku police ku National Police Headquarters kuno ku Lilongwe. Komanso anena kuti apereke ndalama yokwanira 1 million kwacha ndikutinso asasokoneze mboni za boma. Ndife odabwa chifukwa pa mande pamene amamanga aboma amawayimba mlandu kuti amafuna kubweretsa chisokonezo chifukwa cha zoyankhula zimene anayankhula pa maliro a Kazombo ku National Headquarters ya Malawi Congress Party kuno ku Lilongwe. Ndiye lero mlandu umenewo autayiratu abweretsa mlandu wina oti akukhudzidwa ndi kusokonezeka kwa ndalama zimene zinali za ku Malawi Post Corporation. Mbali ya boma yamaliza kubweretsa mboni zake pa mlandu okhuza kuchita nkhanza kwa anyamata achichepere umene nzika ya ku the Netherlands a Wim Axter akuyimbidwa. Bwalo la Chief Resident Magistrate lati lidzapitirira kumva mafunso aoganiziridwa pa 25 mwezi wa mawa. Mkulu wa zofufuza milandu mchigawo cha polisi kummawa cha kumadzulo kwa dziko lino a Simeon Khamisa ndiwo anapereka umboni omaliza wa boma, pamenenso a Michael Goba Chipeta, loya watsopano oyimira oganiziridwa, anapempha kuti mlandu uyime kaye koma bwalo lakana. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa zofufuza milandu mchigawo cha polisi kumwera cha kumadzulo kwa dziko lino a Simeon Khamisa ati iwo adalandira malipoti kuchokera kwa anyamata omwe akuti adachitidwa nkhanza zogonana ndi a Wim Axter, ndipo atawafunsa oganiziridwa awo adavomeranso kuti adachitadi nkhanzazo koma asakudziwa kuti kutero ndi mlandu kuno ku Malawi. A Michael Goba Chipeta yemwe tsopano akuyimira oganiziridwa awa anauza bwaloli kuti iwo awasankha kumene kuti ayimirire oganiziridwa awa, choncho anapempha nthawi kuti ayitsate bwino milanduyi, koma oweruza apochiotcha agwirizana ndi oyimira boma kukana pempho loti milanduyi ayambe ayimitsanso kaye. Malinga ndi achiotcha komanso ajere a Axter anali ndi masiku opitirira 60 kuti apeze loya wina kutsatira kusankhidwa kwa loya wawo wakale a Faustino Maere kukhala Director of Public Prosecutions, ndipo ajere ati iwo akuona kuti pempho la Achipeta linali mbali imodzi yofuna kuchedwetsa milanduyi. Tamaliza kupereka mambo ya posi kumeneza nawo kungoti no abwalo apasali kupata kuti mlandu kusapitiza pa 25 February ndicholinga kuti mwina ngati aloya oyingira mlandu ali mafunso kuti azaifuse mboni yake azati kuchoka apo ndi kuti timapita no stage yomwe timati approach apereke chigamulo. Ndipo a Memory Chisenga ndi mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa ana la Child Rights Advocacy Center lomwe likutsatira bwino milandu ya a Wim Axter. Zinakhala kuti Konkuyu kuzimayenda mezi kuyendera pano pasibwezi tidakali pano patsikulo lipoti koma chifukwa kuti kunali zovuta zina zimene zimapangisa unena kuti mlandu umene kusamayende zakhala zovuta kwambiri, koma tikukhulupirira ndithu kuti ndimene nkhani yayambira kuyenda pano pakunena kuti amaliza kuti apate ma witnesses, tikukhulupirira ndithu kuti chilungamo chiloneka. Pakadali pano bwalo la Chief Resident Magistrate lati lidzapitiriza pa 25 mwezi wa mawa kumva mafunso ambali ya oganiziridwa kwa mboni yomaliza ya boma. Oyimira boma pa milandu auza kuti apemphedwa makamaka kuti adzigwira ntchito yawo modzipereka pofuna kuti Amalawi adzipeza chilungamo pa milandu. Nduna yona za chilungamo a Charles Muhango
yanena izi pamene inakayendera maofesi aboma oyimira boma pa milandu ku Blantyre. Amhango ati ofesi iyi ndiyofunikira kwambiri pa milandu. Iwo akufotokoza kuti ineyo ngati nduna yawo ndikuyembekezera kuti anthu pogwira ntchito pasi pa ulamuliro wa nduna wanga agwiritse ntchito pa Chingerezi tikuti ma principles ngodya zinayi kapena ngodya folo. Yoyambirira ndiyoti achepese kapena asapange ziphuphu, pa Chingerezi timati integrity. Integrity ikutanza kuti munthu asapange zozikonda iye yekha, koma akonde dziko, akonde amalawi, komanso asakhale kuti akupanga nawo ziphuphu. Ziphuphu zimaononga dziko, misewu yathu ikuonongeka, mankhwala akubedwa chifukwa cha ziphuphu. Chimene chocho ndi sitikukonda dziko lathu. Komanso ndasimikizira ndapemphaso kuti aonese mtima wokonda ntchito, wogwira ntchito ndi kulimbikira. Kulimbikira ndicho kutandaza kuti akamabwera agwere nthawi yabwino, asabwere kuti mochedwa, komanso osamathawira ntchito. Komanso akakhala pa ntchito pa desk pacha akhale kuti agwira ntchito ya boma. Ndipo a Josephine Gwaza amene ndi mkulu wa ofesi ya ozenga milandu mboma la Blantyre akufotokoza mmene ulendo wa ndunayi walimbikitsira ntchito zawo. Ife tinalosangalala kuti anduna anatiyendera lelolo ndizosowa kuti anduna line minister yanu abwere manabwera limodzi ndi Solicitor General ndicholinga chawo chinacho kuti azatimve mmene tikugwirira ntchito yathu komanso nkhawa zathu zimene zikutipangisa kuti mwina tisapange perform mmene timayenera kupangira perform. Ife ndofodala kuti anatiyendera ndipo atimvadi atipangaso motivate kuti tikhale olimbikira pogwira ntchito yathu. Mukonera nkhani mwatsaranetsarane kuchokera kuno kukanema wa Times TTV tikupatsirani zambiri zikangotha izi. Yoyamba chiwerengero cha amayi omwe akumamalira pobereka chikupitirira kukwera mdziko muno. Pachaka amayi okwana 2,200 amataya miyoyo yawo kamba kamavuto auchembere ndi ubereki. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi mmodzi mwa anthu ochita kafukufuku ku bungwe la Malawi Liverpool Welcome Program Louis Gadama ati kafukufuku amene amapanga apeza kuti amayi ambiri amamwalira kamba kamatenda amene amakumana nawo pa nthawi yobereka. Iwo ati kafukufuku wawo wapeza kuti matenda amene amapha amayi akabereka kumene kapena pa nthawi yobereka akhoza kuchiritsidwa komanso kuthana nawo mosavuta. Kafukufuku amene tinapanga uyu akuonetsabe kuti infection ndi matenda amene amayi oyembekezera amakhala nawo kapena akamabereka o akakhala 6 weeks after atabereka. Matenda amakhala timati infection tingotero. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zaumoyo a Henry Phiri avomereza kuti amayi ambiri amataya miyoyo yawo pa nthawi yobereka mdziko muno. Nkhani ndiyo kuti kukhazikika kapena kuti kuyesesa kuti wopereka ntchito zimene akuchita zimene kwa patient wina aliyense nthawi ina iliyonse. Zinthu zake monga ngati kusamba m'manja, kupereka mankhwala amene mzimayi akupita kukachira njira ya operation, kulandira ma drip aja okwanira ofunika ndiponso okwanira mu nthawi yake. Zinthu ngati zimene sikuti ndi zinthu zachilendo kwambiri koma kuti mwina nthawi zina sitimachita bwino, mwina kutayira, mwina Ripoti limene bungwe la World Health Organization lidatulusa lokhuza dera la Africa linaonesa kuti amayi okwana 178,000 amamwalira chaka ndi chaka kamba kazovuta zimene zimabwera pa uchembere ndi ubereki. Ndipo pafupifupi amayi 19 pa 100 aliwonse omwe ali oyembekezera amadwala matenda ovutika m'maganizo malingana ndi Associate Professor wa zauchembere pa sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES a Genesis Chorwe Sungani. Iwo anena izi lachitatu mu mzinda wa Blantyre pa kampasi ya sukulu ya KUHES kwa Kameza pa msonkhano wa zaumoyo wa amayi oyembekezera. Mwaigowero ali ndi zambiri mu ripoti ili. Msonkhano unakonzedwa ndi bungwe la Malawi Epidemiology and Intervention Research Unit MEIRU mogwirizana ndi Kamuzu University of Health Sciences KUHES pamodzi ndi unduna wa zaumoyo.
ndipo cholinga chake chinali kuwunikira njira za chisamaliro cha amayi oyembekezera m'Malawi. Katswiri wa za maganizo a Robert Stewart amene amayimirira Meru ati amayi m'Malawi muno amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo akufotokoza. Amayi m'Malawi muno amakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga umphawi komanso matenda osiyanasiyana. Zonsezi zimatha kupangitsa kuti amayi azikhala ndi mavuto a mu ubongo pa nthawi imene ali ndi pakati komanso pambuyo pake. Izi zimayika moyo wawo komanso womwana pa chiopsezo. Choncho tikulimbikitsa amayi oyembekezera kuti apeze thandizo. Ndipo a Professor Genesis Chowe Sungani ati mavuto a m'maganizo mwa amayi ndi ochuluka ponena kuti mayi mmodzi mwa amayi asanu aliwonse amakhala ndi vuto la m'maganizo. Kwathu kuno kafukufuku tikatenga chitsanzo cha matenda okhumudwa amene amatchedwa kuti depression mwa amayi pafupifupi 20% kapena mmodzi mwa amayi 4 aliwonse amapezeka kuti ali ndi vuto lokhuzana ndi matenda ankhawa kapena matenda okhumudwa. Poyimirira unduna wa za umoyo amadalitso makhalira ati boma lakonza ndi kugawa zikalata zomwe zingathandize achipatala kuthana ndi matenda a maganizo a amayi oyembekezera. Tilosangalala onena kuti tabweretsa buku limene lizithandizira anzathu ogwira ntchito makamaka manesi kapena kuti madokotala amene azigwiritsa ntchito kuti adziwerenga kapenanso ndikuona kuti kodi mzimayi amene aloyembekezera angamusamalire bwanji mpakana kumbali za malingaliro angwiro mpakana kuti akathe kuthana ndi chisamaliro choyenerera. Anthu omwe anachita nawo msonkhanowo atsindika kufunika kuthandiza amayi oyembekezera.